Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi Revista Semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa llulla ama qilla mata llaqtanchikpa waqankichkan wawqillaykuna panillaykuna kaynata riki chay karamuchkanchik revista semanal rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 20 punchaw diciembre killa wawqillaykuna panillaykuna 20 punchaw diciembre killa ña riki pichqa punchawchallaña ya tawa punchaw hinallaña riki kay vísperas navideñas Navidad nisqanpaq kunan horanchikpas 8:08 de la noche mallaymam horapas apurawllamanma illaykullachkasqa riki aw yaqam ganawachkasqanchikña rimakuykuyqa riki taytanchikpa sutinpi llapallaykichikta wawqillaykuna panichallaykuna imaynalla kaynallam kachkankichik kusisqachu llakisqachu pero ña programallanchik chayaykamullanña wasichaykiman llaqtachaykiman tukuy rikchaq willakuykunata qipirikuykuspa chaynaqa willakuyman riki willakuyman kay sasachakuytaq riki pasakurullan waka norte lawpi riki wawqillaykuna panillaykuna iskay empresakuna chocanakurusqaku huknin empresa qhipanmanta riki waqsarusqa puntan riqta riki wawqillaykuna panillaykuna qué tal empresas qhipan riqpas waqsakustintaqma purichkan riki aw mana hawkallaqa purinchu wawqillaykuna panichallaykuna y kaypi riki kaqay accidente 22 kirisqakuna porque mana qaqatachu ripun mana puytikurunchu manataq nishutachu riki taqñunakurunku pero ichaqa chaypi pasajerokuna riki kirisqa wawqillaykuna panichallaykuna kirisqa hinaspa riki chaynapi kay sasachakuy riki aw pasakurullan mancharisqa hina riki chaypi pasajerokuna riki qhiparunku ancha kirisqa maypim kay pasakurun altura Playa Tortuga provincia Casma nisqanpiña wawqillaykuna panillaykuna chaysi chay kirisqakunata siqaykachisqaku kay hospital de Casma nisqanman chaypi chay 22 runakuna riki chay kirisqa tarikurullanku aunque mana chayllachu runaqa rirqa wakiqkunaqa riki mana kirisqachu solamente mancharisqalla riki aw sapa empresa haykatam apan yaq 40manta hanaymanmiki aw hasta 50 kimsankama hasta 60kama wakinqa incluso apan chay hatunninqa aw ari chay pasakurun kunan kay achikyay pachapi kay Panamericana Norte provincia Casma lawpi wak sector Playa Tortuga nisqanpi kay empresa Oltursa nisqan qawachkanchik waksi riki qhipanmanta waqsarun kay empresa El Peruanito nisqanta wawqillaykuna panillaykuna chay peruanito sayachkasqa riki aw imata ruwaspaya sayachaykurqa a veces ya sayan riki llantanku revisanankupaq manataq chiki churarqachu señalizacionta riki aw. Hinaptin riki kamas qipanmanta chayaruspa waqsarun riki wawqillaykuna pallaykuna kay qipan riq empresa kay Oltursa nisqa. Saluditos ya lluqsiykamuchkanchik a través de frecuencia 100.5 creo que de Radio Agricultura Masaquilambras y 89.7 Radio Agricultura Vinchos. Gracias wawqichallay Denis Choquecawa kay enlace rurasqaykimanta. Mas rimaririki wawqillaykuna pallaykuna huk accidentepas pasakurun kayqa riki kay Chachapoyas nisqanpiña. Chachapoyaspi wawqillaykuna pallaykuna riki accidente pasakurun sasachakuy nispataq ninku combi riki chocaron camionetawan. Kaypiqa wañusqapas karunchusmi combi riki wawqillaykuna pallaykuna chocarullasqa kaymantaqa videotapas hapiykullachkarqanchikmi a ver si podemos poner un poco de imágenes a ver kaqaya riki wawqillaykuna pallaykuna kaynam riki pasakurullasqa kayqa machata wiñachaykachisunchik qhawananchikpaq ahí está. Waychu combi riki sayachis sayachispa kay lawchanpi kachkan kay camioneta camionetaqa puytikurusqa wawqillaykuna pallaykuna sirirusqamiki waqtanparusqa waqtanparusqa combiñataq waklawman rirusqa hinaspan riki waklawchapiña sayarullasqa riki pero mana kay willakuyman hina niwanchikchu kachkanmi wañusqa nispa pero kay pampapi chutarayachka wawqillaykuna pallaykuna kay pampapi chutarayachka kirisqachu kay wañusqachu kay mana yachakunchu wawqillaykuna pallaykuna kay camionetata qhawasunchik ahí está qhawaychik kaypi chutarayachkan pampapi posiblemente wañusqapas riki posiblemente wañusqa o kirisqallachu icha camionetamantachu waku waqtanpa lluqsimuchkanpas podría ser también podría ser también ya entonces pero mana niwanchikchu wañuy kasqan mana wañuy kasqantapas riki wawqillaykuna pallaykuna solamente willakuy niwanchik rikay sasachakuymi pasakurun nispa. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi chaynata riki chaynallataq wak Chaviña lawpi mallay mama nina rawray riki pasakurun o kachkan nisunchik kachkan nisunchik wak Chaviña lawpi riki wawqillaykuna panichallaykuna kay Chaviña wak norte lawpi norte lawpi ay chaypi riki kay sachakuy riki pasakuchkan porque kay a veces kay muchuy hawanchikta chaynanpata nisunchik porque manam ancha para kachkanchu sequía ninchik también mistipi chaypiqa riki muchuy muchuy hawanchikpi kasqanrayku llapa qurakuna tukuy chay llapa tastachakunamiki kachkan chakipasqa llaqichankuna fácil rupariqlla riki wawqillaykuna pallaykuna aunque kay Chaviña según este kachkan nortepipas kachkantaq sur lawpipas creo que este Chaviña del sur, ¿no? Según esta información wawqillaykuna pallaykuna kay sur de provincia Carabelí lawpi kaqchusmi kayqa porque ya norte lawpi Chaviñaqa manachusmi distrituchu bueno corrección wawqillaykuna pallaykuna kaypi riki kay Chaviña lawpi kay humedales de Chaviña chay altun lawkunapi chay rupay riki wawqillaykuna pallaykuna provincia Arequipa no este provincia Carabelí distrito de Arequipa ahí está provincia de Chaviña riki wawqillaykuna pallaykuna o distrito Chaviña mamallay mama sutintapas tikrasqanchikña y justamente kaypi kachkan video chay videota mejor churaykusunchik wawqillaykuna panichallaykuna kay nina rawrayta riki ahí está sí está por el sur porque Parinacochas nisqan comunicaykamunchik ahí está por el sur vacachaku uywachakunapas kachkan wawqillaykuna wak uywachataqa riki qatimuna uray lawmanmi hayparamunqa qipanpi rupakuchkan. Lo estamos apreciando ya. Mira cómo se levanta estas lenguas de fuego aquí a la altura de Chaviña. Vamos a invocar, vamos a hacer un llamado. Como sopla el viento y eso ayuda bastante para que este fuego pueda avanzar. Imagínense, está yéndose para allá, para la parte alta, y esto nos preocupa. Miren, mira a qué altura se levanta el fuego. Pues la verdad que esto va a continuar. Es una faldera que preocupa bastante. Bueno, lamentable que se viene suscitando este incendio de grandes proporciones. Imagínate toda esta faldera. Hola, buenos días. ¿Cómo están ahí, gente? Que no puede hacer nada. ¿Cómo está? ¿Qué ha pasado? ¿Desde qué hora ha empezado? ¿De qué hora más o menos ha empezado? 10 de la mañana. 10 de la mañana, ¿no? Oye, he venido desde la parte baja, ¿no? De parte baja, adentro, mira. Imagínate, desde adentro. ¿Qué sector se llama esto? ¿Cómo se llama? Se llama Pilluyo, Jalatani. Jalatani, Joypa dicen, ¿no? No, Joypa es otro lado. Al otro lado. Este es Jalatani, Pilluyo. Ya. Oye, pero qué proporción, mire, imagínate, ese era un monte natural, mira cómo se está levantándose. Lleno de pasto. Lleno de pasto. Que me imagino que esto ha sido provocado algo. No, seguramente ya las averías. Esto viene desde la parte baja, como ustedes vienen apreciando, es algo verdosco por acá, hay pastos naturales y como se aprecia, es demasiado el fuego, es demasiado, ni intentar para poder apagar, ¿no es cierto? No creo. ¿Desde qué hora están ustedes acá? Pero los animales se han retirado. Ya, sí, pues está en la parte posterior los animales, ojalá. Igual también de otro lado. Y esto podría prolongarse, ¿ah? Imagínense, señores, ahí está. Están ustedes apreciando. Hasta nos ahoga el humo y el viento que sopla aquí en estos momentos. Estamos aquí en el sector, ¿cómo se llama? Pilluyo. Pilluyo es la parte alta del distrito de Chaviña. Señoras y señores, de acá se puede ver también a Coracora, ¿ve? Y ojalá que las autoridades o los bomberos vengan a poder apoyar, ¿no? Vamos a tratar de pedirle, ojalá que esto no avance, y los que tienen también sus animales en la parte alta en este sector, traten de ponerlo a buen recaudo, porque está prendiendo para allá, ¿no? Sí, vamos a, gracias, vamos a tratar de bajar un poquito más para mostrarles. Sinceramente, muchas gracias, papá. Vamos al Toro Bravo para que vea. Ay, Muy lejos está. Kayna nina rawray riki aw kay sur lawpi altura Aso nos ahoga. El Arequipa law Caravelicha altun law riki kay Huamangaman tupaq law chay chaypi kay nina rawray pasakullanman kasqa riki wawqichalay panichalay. Ah, bien, kaykuna riki rimari wawqichalay panichalay chaynallataq riki kay gobernadores regionales mamallay mama imama kay gobernadorninchikkunaqa. Kay gobernadores regionales wawqillaykuna pallaykuna justo chay presupuesto o avance presupuestariomanta qhawaspa, porque siempre publicanchik kay programapi, aw kay pasaqpi riki aw noviembre killapi sumaqta publicaykurqanchik. Incluso mayqin regionkunas avanzachkan, mayqinkunas mana, mayqin distritokunas paqway qiparun, mayqin distritokunas allinta presupuestonkuta gastachkanku, aw. Pero allin yachaysapakunas llamkachkan riki kay OPP nisqanpi. Kay gobernador regionalkunawan tupanakuykuspas paykuna gastos fantasmas nisqanta ruwaspa engañachkanku kay MEF nisqanta. Ministerio de Economía Finanzas ya. Imapaq paykuna Ayacucho avanzachkasqan riki, esos son devengados fantasmas, están estafando al Ministerio de Economía Finanzas. Chaynapi riki, chay consulta amigable nisqanpi riki, qhawarinapaq chaypi kan. Chay chaypi riki rikurirun riki gastokuna. Aw, hinaptin chay gastowanqa yapachakuykunña riki aw. Sichum kachkarqa 50pi hinaptinqa ya más 5%, 10% yapachaykun gastota riki aw, hinaptinqa ya 70ña riki aw, 60, 70 chayna wiñakurun riki aw. 70 kaspaqa ya 80ña, 80 kaspaqa 90ña chayna riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kaypi ña wawqillaykuna pallaykuna musyarachikunkuña. Gobiernos regionales de Junín, Ayacucho, Cajamarca, San Martín e Ica chay pichqan suyupis, incluido Ayacucho, Ayacucho, wawqillaykuna pallaykuna, el Oscorima, chay devengados fantasmas nisqanta rurachkanku. Hinaspa chaywan riki chay gastunkuta yapachkanku ama criticananchikpaq riki aw. Porque mana chayqa criticaykurusunchik riki aw kay municipio o kay gobierno regional mana yachanchu gastayta presupuestonta nispa riki aw. Pero kunan kaywanqa riki ña musyaykullanchikña, musyaykullanchikña wawqillaykuna pallaykuna. Mayqin presupuestotataq chayta rurachkanku chay Foncor nisqanta, Foncomún ninchá, Foncomún chayta wawqillaykuna pallaykuna. En caso de gobiernos regionales sutin Foncor. En caso de municipios Foncomún, riki aw, municipal. Fondo de compensación municipal, Foncomún. Y Fondo de compensación regional, Foncor. Chay gastunkutas chay riki pichqa gobernador regional wawqillaykuna pallaykuna engañó, engañayta munanku kay Ministerio de Economía y Finanzas con gastos fantasmas. Ingan chay gasto wawqillaykuna pallaykuna, a ver, ¿qué tal gobierno? Hinaspaqa chaytaqa hurquchakuykuspachum wayqakuytaña munachkanku, imataq pasakuchkan kay gobernadorninchikkunawan wawqillaykuna pallaykuna. Porque sichum gasto fantasma hinaptinqa chay qullqiqa ñachiki devengasqaña como gastado. Hinaptinqa manataq chiqap gastonqa kanchu. Hinaptinqa ñataq gastasqaña. Hinaptinqa maymantaq chay qullqiqa ripun. Pero ankiña wawqillaykuna pallaykuna musyarachikunkuña. Imapaq chayta ruwanku chaqay nichkanchik. Chay ejecución presupuestal nisqanpi allinta avanzachkan aw presupuestonta chaqaya avanzarusqa ninapaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, gobernador regional de Junín, Sósimo Cárdenas. Pay chayta rurachichka wawqillaykuna pallaykuna llaqtanpi. Otro gobernador regional, Wilfredo Oscorima de Ayacucho. Otro gobernador regional, Roger Guevara de Cajamarca. Otro gobernador regional, Walter Grundel San Martín. Y otro gobernador, Jorge Hurtado de Ica. MEF chayta riki sancionananmi porque sichum ña gastuman churarunña nisunchik ya un gasto, porque kaypi nichkan es un gasto fantasma, entonces inventakurus un gastota rikaw. Construcción de carretera a X llaqta. May llaqta, pero X llaqta. Tantotam gastaykunchik, pero mana chay llaqta existinchu, mana chay carretera existinchu, hinaptinqa, pero gastuñataq rikurirun, hinaptinqa. ¿Qué tal? Wawqillaykuna hasta chaykama chayanku. Kaq kaypi, a ver, huknin gobierno regional qhawachaykusunchik. En caso de Junín, Juninpi kachkan, imam sutin kasqa, Sósimo Cárdenas, rikaw. Bueno, a ver, imaynas karun kay Juninpi. MEF seriki quykun qullqita 492 millones 265 mil 100. 67 soles. Chay Foncor nisqanta. Pero kunanja haykatañas devengaron 539 millones. ¿Cómo, cómo, cómo? CIMEFqa quykusqa qullqitaqa 492 millones llatataq. Hinaptinqa rikurirun 539 millones. Hinaptinqa maymantama chay qullqiqa wacharun. Maymantama chay qullqiqa rururun. Seguramente wakiqkuna riki, wakiqkunaqa ri qipapi kachkanku, ya chaymantaña ruwarusunchik hinaspa chaypiqa mana musyachikuchkankuchu. Kaypiqa musyarachikunku imaynanpim porque MEFpa qusqanmantapas maschataraq gastarunku. Icha gobernador regional de Juninchum wawqillaykuna pallaykuna wayqanmanta quykun. Ah, está, cifra exacta. MEF o Ministerio de Economía, Finanzas o kay Gobierno Central quykusqa qullqita chaqay 492 millones 265 mil 167 soles, chay exactamente. Haykatañam devengarunku 539 millones 781 mil 947 soles, con una certificación de 562 millones. Mamallay mama, maymantama chay a casi, a ver, 2, 6, 7, 70 millones maymantama chay qullqi wawqillaykuna pallaykuna. Huk parteq allinchiki niswanchiki porque kaqay kay chaynallata chaskisqa gobierno centralmanta y kay gobierno regional mirarachin wacharachin qullqita ninapaq hina, aw? Pero en realidad son gastos fantasmas. En realidad ni wayqankumanpas churankuchu porque ima qullqitataq churanqaku si ni siquiera chay qullqi existinchu, mana existinchu wawqillaykuna paykuna. A ver, Ayacucho, Ayacucho, MEF se quykamusqa kay gobierno regional Ayacuchoman, malla yaqa la mitad pero ahí está 214 millones. Chaynan kasqa waykipa presupueston. 214 millones 174 mil con 26 soles. Y haykatañataq devengaron gobierno regional de Ayacucho 221 millones 716 mil 950 soles. Certificaron ñataq por valor de 235 millones. O sea, está puro deudas. Sichu mana certificación fantasma kaptinqa son deudas. Gobierno regional de Junín debikuchkan casi 60 millones. Porque ya certificaron ña rikaw. Y gobierno regional Ayacucho debikuchkan, a ver, casi 14 a 21, o son 6, 7. 7 millones. Wawqillaykuna pallaykuna. Aunque certificarusqa haykatam, valor de 235 millones 805 mil 887. Chaywanqa yapakurun ña rikaw. Entonces son, a ver, 25, 20, 21 millones. Maypi chay qullqi. Aw, qullqi wacharon. Wichataqchu devengado ya para el próximo año, próximo año ta pagachaykusunchik. Nispachu wawqillaykuna pallaykuna devengallapas devengarunku. A ver, wakiqkunatawan qawachaykusunchik, chay pichqanpata qawachaykusunchik. A ver, vamos a ver su trampa, famosa trampa. Gobierno regional de Cajamarca, su gobernador Roger Guevara. MEFmanta chaskisqa, umallay mama, huklaw gobierno regionalkuna qullqitaqa chaskikullasqa chaninpimiki, aw? Cajamarca tiene 658 millones. Ayacuchopaq 200 llaw. Hukninpapas, aquninpapas más de 400, ¿no? Ya, bueno. Ya, gobierno regional chaskisqa riki kay Cajamarca MEFmanta 500, no, 658 millones 532 mil 330, 391 soles chaynata. Pero hayka chanintañataq certificarunku mamallay mama, más de 100 millones. 716 millones 449 soles chaynapa chanintañas certificarunku. Y ñariki devengasqaña kachkan 629 millones 797 mil 254 soles. Ah, chaynallataq riki San Martín, San Martín igualito. A San Martín pas chayna riki wawqillaykuna pallaykuna imama kay gobiernonchikkunaqa llullakuyqa. Llullakuchkankuchu ichataqchum deudaman riki, vamos a pagar próximo año nispachu, no sé. San Martín, pay San Martinpapas achka qullqi kasqa, 406 millones 786 mil a 113 soles. Devengaronñas riki 411 mil, o sea, 406 mil manta, miraron 411 mil, maricao, 411 millones 862 mil 442 soles. Certificaykunñataq a 483 millones 330 mil 157 soles. Ah, ¿qué tal? Wawqillaykuna, pallaykuna? A lo último kachkanraq, ri kachkanraq, manam chayllachu, rika, último kachkanraq, Ica. Ica. Presupuesto kachkan 181 millones 104 mil soles. Chaynata chaskiykun gobierno centralmanta. Icaqa asllata chaskisqa, 181 millones más asllata kay Ayacuchomantaqa. Pero haykatataq si chay devengado nisqanta ruraron. Ah, de 181, a ver, miraron hasta 191 millones 956 mil soles. Haykapa chanintataq certificaron 212 millones 488 mil 62 soles. ¿Qué tal gobierno? Wawqillaykuna, pallaykuna? Ah, chaymi nichkan gobernadorkuna manam kunan wata watapaq chay qullqikichikta, o sea, es un gasto, gasto, gasta, gastasqanta iñaña riki, pero wataman qullqita chaskiykunqa, sichum ña certificasqaña kachkan hinaptinqa, sichum chiqap gasto hinaptinqa chay paganallanpaq riki, chaysi riki MEFmanta niwachkanchik ex ministro del Ministerio de Economía y Finanzas Luis Castilla, niriki, no puedes comprometer recursos que no tienes. ¿Ah? Estás infringiendo ley de presupuesto. Mamallay mama. Toca especialista, digo, ministro, ex ministro de Economía y Finanzas. Rimarin, manam, mana qullqi kasqantaqa kachkanmanpas hina gastotaqa churakuykuwaqchu. O sea, o sea, o sea, o sea, kaypi nisunchik 100% rikaw gasto kayta deben kunan watapaq 100%. Entonces, sichum yaparunku hinaptinqa 101, 110, 120% hasta 130% gastarunku wawqillaykuna pallaykuna. O sea, 30% más de lo que han recibido. Ah, chay, chique, ah, kay gobierno regionalkunaqa llullakun rikaw. Porque paykunapa kan riki, ña presupuestasqaña gastanankupaq, pero MEFmanta qusqan kan ya presupuesto exacto wawqillaykuna, panichallaykuna. ¿Ah? Entonces, paykuna chayta ruwachkan kay gobierno regionalkuna. imaynanpiya ima nispaya kayta rurachkanku. Se han gastado de más. Han pasado 100% a 120 a 120%. Ay, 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 wawqillaykuna pallaykuna. Kaykunata yachananchik riki wawqillaykuna pallaykuna. A veces kay kaykunata riki Ministerio Economía Finanzas nisqanmi yaykuykunki. A ver, haykatataq gastachkan Ayacucho. Ah, pasarusqa 100. Ah, es un excelente, buen gastador ninapaq riki. Pero en realidad manataq buen gastadorchu. Llulla gastadortaq. Ah, devengaron riki presupuesto que no tiene. Ah, pagachkanim tal obreroman y pagonqa ni kanpaschu. Pagachkanim tal empresaman ni pagonqa kanpaschu. Ah, engaño puro, engaño wawqillaykuna, panichallaykuna. Más rimaririki wawqillaykuna, pallaykuna, más rimari. Chayñata riki kay noticias internacionales yachasqanchik hina sábado domingo, noticias internacionales. Chaypi rimarisunchik puntataqa kay politikunchikkunapa mana allin rurayninmanta. Ah, imaynataq kay? Kay mama Keiko Fujimori y chayñataq kay López Aliagas illasqaku estados jodidosta. Chayna nisunchik. Aw. Hinaspa wakpi ruegakamusqaku riki aw estados jodidos yanapachaykuwayku ganarunaykupaq. O sea, kaypi sichum iskaynin illan hinaspaqa riki aunque Aliaga gananqa, Keiko gananqa, es el mismo gobierno, pues wawqillaykuna pallaykuna. Porque Aliaga tamiki puntachichkanku encuestakunapi. Incluso ya chusmi 14, 15, hasta 20 tapas huk encuestadorakunapiq pasarachinkuñachusmi Aliagata. Aliagata riki ganachiyta munachkanku. Pero Keiko Fujimori, aunque Aliaga gananqa o Keiko gananqa, ya iskayninchik gobernasunchik nispa riki iskayninkupuni illasqaku Estados Unidosta. Hinaspa riki ruegakamunku Estados Unidos yanapawayku chay comunismo ama chay castillustakuna o castillo kaqlla runakuna ama ganaruwananchikpaq nispa riki aw. Porque mana chayqa yaqa kay pasaq eleccionpi ganaron Castillo, naspa riki yaqa comunismota yaqalla Venezuelata ruwaruwanchik nispa chay cuentowan risqaku riki kay Estados Unidosta. Hinaspa Estados Unidosñataq niykaramun, bueno, imatataq chaynaqa rurasun yachasqaykichik hina Perumanmiki China chayarun. Chaqay kachkan megapuerto Chancay China. Chaynallataq kachkantaq empresas mineras, aw, China riki ya achka empresas mineraskunata dueñoyachkan como las Bambas. Bamba riki kay Chinamanmi pertenecen wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinqa chaypis comprometikaykamunku, no te preocupes papay, Estados jodidos, tayta Donald Trump. Ganarusaqku ñuqayku hinaspaqa chay megapuerto Chancaytan wichqawasunchik, hinaptinmi chinakunata sufrichisunchik. Ah, chay sancionnikitam wakpipas aplicaykurusaqku. Y chay sancionwan hina riki kay megapuerto Chancayta wichqawasunchik, hinaptinmi China manaña atinqañachu llapa productonkuna kay Latinoamérica nisqanman apamuyta. Manaña atinqakuñachu chinakuna chay negociayta como qampas prohibirunki papá Trump kay Estados Unidosman amaña apamunankupaq y chayna manaña productos chinos chayamunñachu y chaynata Europa huk lawkunapis wichqachichkanki, chaynata wichqaykachisunchik. Chay megapuerto Chancay nisqantam apamun chay llapa productota llapa chinokuna nin. Chaymi wichqarachisaqku. Ah, pero ganachaykunaykupaqya yanapachaykuwayku. Ah, compromiso kachkanña. Nispa wawqillaykuna pallaykuna. Wichqachiyta munachkan kay megapuerto Chancay nisqanta ganaruspaqa kay López Aliaga y Keiko Fujimori. Ya nisunchik ya ganarunman rikaw, ganarunman, nisunchik ya, ganarunman. Imataq pasakurunman chiqaptapuni kay mega puerto Chancayta wichqaykachiptinku? Productokuna riki wawqillaykuna panillaykuna, productokuna wicharinman riki, porque kunanqa riki hamuchkan tumpa baratoniqllam wawqillaykuna pallaykuna productokuna kay Chinamanta. Chaqaya riki kachkan iskay plataforma riki, plataformas chayninta rantiwaq riki directo fábrica China baratuchallapaq, hasta carrotapas, Volvotapas, juguetetapas, pachatapas, imatapas. Aunque mana publicidad ruwaspalla hinata sutinta rimaykusunchik, más riqsisqa como Shein, pachapi, Shein. Chayñataq chay rantinapaqñataq imatapas rantiwaq, artefactos, pachatapas, juguetekuna, imatañapas rantiwaq a precio de fábrica, precio de China. Solamente fletinkunata chay paguchankuna kan alcabalankuna chaykunata chaykunallata pagachaykunayki. Hinaspaq directo wasikipi. Chaqay chay famoso Temu, aunque ñuqa kunankama mana utilizanichu, pero wakinqa utilizachkankichik rikaw chay rantipakunaykichikpaq. Chaypim baratuchalla wawqillaykuna pallaykuna. Imataq pasakurunman chay wichqarachiptinku? Chay productokuna wichariyta qallaykunman. Porque kaqlla riki yaykumunqa wak Mexiconta rikaw, Mexicontaraq kay muyumunankama, chaykamaqa más preciocha rikaw. Sichum cuestachkarqa 100 soles ya, chay muyuchamuyninwan más demorayninwanqa 110 soles o 120 soles. Imataq pasakurunqa ya prohibisunchik China amaña apamunanpaq nispa, hinaptinqa chay productokuna chinkayta qallaykunman, yaykumunqa puro contrabando. Hinaptinqa chay productokuna wichariyta qallaykunman wak Estados Unidospi hina. Estados Unidospis wawqillaykuna pallaykuna chay productokunaqa riki ancha wicharisqa kakullan. Productos chinos nisqankuna, chay carros eléctricos chaykuna riki o carros o chay inteligencia artificial chayniyuqkuna hamuchkan baratollapaq desde 10 mil dólares wawqillaykuna pallaykuna. Pero chay carros Tesla nisqanqa cuesta kullan precio, precio wawqillaykuna pallaykuna chay carro estadounidense Tesla. Pero chay Tesla kaqlla carrokuna barato wawqillaykuna pallaykuna menos de la mitad precion kay chino carrokunaqa. Entonces, entonces wawqillaykuna pallaykuna kay Estados Unidosman sayapakuyta munachkanku rikaw ganawaspaqa qanwan llamkasun, ya vamos a sancionar, kuskanchik sancionasunchik Chinata nispa. Y wawqillaykuna pallaykuna kaypi nini, incluso Aliaga nirqa chaymanta kutiramuspa nirqa autorizasunmi base militarkunata, base Estados Unidos base militarninta riki churaykunapaq allpata regalaykusunchik nin. Chayta ña kay campañanta ruwaspa purispa ña rimachkanña wawqillaykuna pallaykuna. Pero chaypa imataq sutin chay injerencia extranjera. Pero kay CIDmanta riman kay porque hinaspaq imanintaq manam huklaw llaqtakunaqa imatapas haykatapas imamantapas niwananchiktaqa dejakusunchu. Mana manam chay CID llumpay chay huklaw llaqtakuna kaynata ruway waknata ruway niwanchik. Chayqa injerencia extranjera manam chaytaqa munanchikchu nin. Pero sichum chay base militar kay Perupi ruwakurunqa qispirukunqa hinaptinqa imat pasakunqa va a haber injerencia extranjera. Pero anki mana chay injerencia extranjera chay basellawanchu kaqay riki watan watan chayakamuchkan riki ejército estadounidense wawqillaykuna pallaykuna kay Peruman. Kayninpallam ñawinchachkanchik ña autorizaykunña huk grupo yaykumunanpaq nispa rikaw. Tayta Castillo incluso presidente kaswan palaciopi tiyaptinpas autorizachirqakum payta rikaw munachkaqta mana munachkaqta. Paykuna riki kay yaqa Milei hinaña rikaw Chinata chiqnispan Estados Unidosman, está bien, japonés amiki kay mama Keiko Fujimori. Japoneskunawan chinokunaqa chiqninakunmiki, imaynam ñuqanchik Chilewan, aw, Chilewan, chilekunawan tumpata qawanakunchik wiksumpaman chaynamiki. China y Japón wawqillaykuna pallaykuna. Yanqallamiki kay Keiko aw chay presidente chinota riki, no te preocupes wiraqucha llamkasun nispa taqllapayan. Japoneses, chinos se llevan wawqillaykuna pallaykuna, qawanakuytapas munankuchu. Maqtatan chiqninakunku. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari chaynallataq ña hayninpa riki chay aw Estados Unidos buque petroleronta riki kay Venezuelapata qichurapunman kasqa riki chay hatunsuta riki aw. Y kunanpas kaqllas huk buqueta chay machusuta chay buque petrolero nisqanta kitarapun wawqillaykuna panchallaykuna kunanwanqa iskaytaña. Huk rimay kachkantaq Rusiapatapas huk buquinta kitarunñas nispa, chaynaqa kimsa buquitaña kitarunman kasqa. Kunanwanqa iskayta Venezuelapata y chaynataq Rusiapata. Chaynata nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna kunan sábado chayta rurarullanku, Estados Unidos riki ña guerrata declaraykunña kay Venezuelata wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa kachkan riki chay guerra ña en realidad qallaykunña wawqillaykuna pallaykuna, porque nirqaku chayllaraq chay manachu chay lanchachakunata llapa droga qipitam lliw wañurachiniku nispa alabakurqa qallariyninpi, bueno chayqa insultaylla karqa rikaw, insultaylla, porque chayqa pasakurqa kay aguas internacionales nisqanpi rikaw. Pero chaymanta ninku rikaw hayninpa chay buque petrolero kitarusqanmantaqa ñam guerra declarasqaña. Manamiki guerraqa wawqillaykuna pallaykuna chay historiaman hina rikaw chay iskay ejército tupanakuykuspa baleanakunku baleanakunku kay Huamangapi llumpayta yuyarinchik rikaw kay batalla Ayacucho, manam chay guerraqa chaynallachu. Kunan tiempoqa guerraqa riki tukuy rikchaqmi wawqillaykuna pallaykuna. Hay guerra electrónica o cibernética a través kay kay internetnintakama por medio de hackers. Hackerkuna riki hackeachkan riki empresakunata Estados Unidospata, Estados Unidos hackeachkan Venezuelata, empresankunata chayna hackeanakuypi rikaw. Chay huk hackerkuna hackearamun hinaptinñataq chay paskaypiñataq rikaw y chay sutin guerra guerra cibernética. Hukmi kan chay guerra electrónica chaypas kachkanñam. Imataq chay guerra electrónica wawqillaykuna pallaykuna? Kunan tiempopim tecnología llumpa llumpayta avanzaron. Hinaptinmi kunan existen bloqueadores electrónicos nisqan. Como bloqueadores celular, chay bloqueador celularkunata manachu kay gobierno peruano a veces churan cárcelkunapi, son bloqueadores celulares. Manachun qayninpa chay protestakunapi chay generación Z hayaptin bloqueador celularkunatam utilizachkan policiakuna nispa nirqaku. Chay bloqueador riki mana chay celularman yaykunanta dejanchu. Anchaypam sutin guerra a ver, guerra electrónica, claro, guerra hukninta rimarunchik guerra cibernética, el otro es guerra electrónica. Chaypas ñas kachkanña. Estados Unidos mandan avionninkunata, helicópteronkunata hinaspas huk kachkan riki como imaynam kay quchaman wichuykunchik rumichata hinaptin muyucha muyucha rikurikun chaypa ola sutin anchaynam chay antenakunata churaruptinku chay avionpas helicópteropas chay zonaman yaykuqqa manaña atinñachu basinwan comunicakuyta. Tensi yaykurun chay zonaman hinaptinqa manaña atinñachu comunicakuyta hinaspansi a vecesqa nankunapas maquinankunapas fallanña, a veces kikillanmantapas wichikuykunsi porque manas funcionanchu chay parte electrónica riki wawqillaykuna pallaykuna. Tinsi chay ñas achkataña intentanku kay Venezuelaman yaykuyta. Ya, paracaidista-kunawan mandarusunchik nispas altonta riki mandayta munanku manas riki chay chay maquinakuna chay pulsos electrónicos nisqankuna mana dejanchu. Yaykuytaqa yaykurullanku, yaykuykuchkaptinkus comunicacionta perder tinsi munay mana munay qhipaman kutikun. Hinalla siguiqninñataqsi allpaman o lamar quchaman wichikuykun wawqillaykuna pallaykuna. Porque mana chaynin kanmanchu karqa hinaptinqa ñas Estados Unidos yaykurunmanña karqa Caracasman, kay Caracas chay Hugo chay Nicolás Maduropa kasqanman, chay paracaidistantakama riki aw soldadokuna hinaspa wawqillaykuna pallaykuna chay soldadokuna riki ña kay Venezuela allpapi baleanakuyta qallarichkanmankuña karqa como una especie de asalto riki aw. Pero chay máquinas electrónicas nisqankunas mana dejanchu, chaymi sutin guerra electrónica. Entonces chaywansi kunan Venezuela defendikuchkan. Ñas huk aeropuertotapas chay cercanpi kay aeropuertoman yaykurusunchik, chay aeropuertontakama yaykuruspanchik chaypi basenchikta ruwarusunchik, chaymantaq allpallantaq allimanta avanzasun, avanzasun, avanzasun hasta Caracas chay capitalkama hinaspanchik chaypi chay Madurota hapiruspanchik wañurachimusunchik nispas piensanku. Pero chay guerra electrónica nisqanwansi mana atinkuchu, soldadokunaq chayaytaq chayarunkusa, pero mana kanchu apoyo aéreo, mana chayllachu. Misilkunapas tuqyakachachkantaqsa, aparte chay kan riki chay aparatos chay como escudo hina defendeqnin, pero misilninkunapas munarichinsi riki chay avionkuna hinalla hikutakun, helicópteropas hinalla hikutakun, hinaptinsi kachaykunku, hinaptin chay tuqyaykarachin o wichiykarachin chay avionta o helicópterotapas. Machu hayninpa willakuy kachkarqa avión extranjero chaytam wichirachin nispa chay willakuy kachkarqa, anchaymi a través de esa defensa electrónica y misil wawqillaykuna pallaykuna. Hukñataqmi guerra de la información. Chay guerra de la información nisqan wawqillaykuna pallaykuna kay willakuy riki aw. Maqtachata kay Maduropa riki aw rimachkanku ñam kaypiña wakñam wakpiña Madurom katkatatachkanña kayna wakna nispa kay huk lawkunapi kayna yachananchikpaq willakuykunata riki churamuchkanku. Y kay Maduro partemantañataq paykunata hawka ni cuentata sukuchkankuchu. Aw. Y chay guerra de la información chay willakuy riki a nivel externo, a nivel wakiq llaqtakunapi riki aw. Guerra mismirichkanña lliwmi kayna misilkuna tuqyanqa kayna wakna nispa chaymi chay guerra de la información, o sea manchachinakuy riki rimayllawan riki aw. Rimayllawan manchachinakuy achachallawya nispa mancharikuna manachu chay COVID tiempopi wakaqninchikkunaqa maqtata mancharikuranchik katkatatarqanchikraq riki aw kaypiñas wakpiñas kaynintañas waknintañas nispakuna aw. Chayna riki wawqilla chaypim chay guerra de la información o chaykunatam sutichanku guerra fría nispa wawqillaykuna pallaykuna. Guerra fría mana balata kacharispalla. Chay qallakuykun riki desde kay Estados Unidos Venezuela atacay munasqanmanta pacha. Pero mana chayllachu wawqillaykuna kaqaya kay Estados Unidos kunanqa de frentetaña riki quitachkan buquinkunata. Prohibido kay Venezuela chay petróleo rantikunanpaq nispa. Ñas kaywanñataq riki imam pasakunqa petróleo riki ña wicharichkanña. Centavo centavo wicharichkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Sichum karqa 15, natinqa ya 16 ña 17 ña. Sichum karqa 17, 20, 18, 20 hinaña riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque chay petroleokuna riki rinan maymi destinoman hinaptin riki chay rantikunapaq suficiente kanan, porque minusian hinaptinqa riki chay petróleo rantikuqkunaqa wicharachinkuñam. Chaysi riki kay buque petrolero chay primer buque petrolero kitarusqankumanta hasta combustiblepas tumpata wicharinman kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Yachanchik riki kay petróleo wicharin hinaptinqa lliwmi imakunapas subikun riki aw chaynami wawqillaykuna pallaykuna precion icha manachu aw petróleo suben llapa ima suben riki aw entonces chaywanqa pitaq sufrinqa lliw llaqta mana Venezuelallachu pero Venezuelapas ya sufrinqaya riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaqay riki puntata riki haykapim chay kitarurqaku chay 10 de diciembre nisqantan chay punta buquita riki chunka punchawmanta kunanqa 20 de diciembre chaqay huk buquitawan kitarunku wawqillaykuna panichallaykuna naspa kaynata prohibispanku kay Venezuela llaqtata waqachiyta munachkan sufrichiyta munachkan porque manaña rantikunqañachu hinaptinqa qullqi pisinqaña Venezuelapi. Hinaptinqa llaqta runa waqanqa sufrinqa yarqaymanta manachu chay puntakunatapas nirqaku Venezuelapis mana mikuy kanchu hasta basurakunata maskachakuspañas mikuchkanku chaymi llapa runa ripukamuchkan nispa chaypi maqtacha venezolanokuna chayakamurqa tropa tropa wawqillaykuna pallaykuna. Ay, ya ves, ya ves. Entonces chaynakuna pasakun riki mana qullqi yaykuptinqa. Pero chaytañataq utilizanku ima imaya kay runakuna kay llaqtakuna wawqillaykuna pallaykuna Venezuelata miki cárcelpi nakachichkanku, o sea, lliw llaqtata, lliw Venezuela llaqtata carcelarunku riki kay Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi chay fichapi nirqanchik manam ni awqa lluqsinanta yaykunantapas dejarqachu ni chulla carretepas nispa riki ni mikuypas imapas nispa riki aw. Es como estar en cárcel pina llaqtaykipi carcelasqa kakunki mana ni illawaqchu illaspapas illanki pakan pakanlla riki aw mana riki rantikuwaqchu nitaq rantiwaqchu. Chaypam sutin chay bloqueos wawqillaykuna pallaykuna. Chaymantami tumpa paskarisqa kachkarqa hinaptinmi kunan kaqlla chay qallakuykun wawqillaykuna pallaykuna. Kaqlla qallakuykun riki. Chaynataq riki chaynallataq avanzaspanchik riki wawqillaykuna pallaykuna chayta Lula da Silva kay actual presidente de Brasil nin riki ruegakun kay Estados Unidosta. Papá Donald Trump imatama chay atacaytaqa munachkanki kay Latinoamericataqa kay Venezuelataqa amaya atacaychu chayqa riki manam allinchu nispa riki tumpata anyaykurqa tumpata riki umanman churaykurqa quizay chaynata niykusqa yuyaymanaspan sunqullan tupaykusqa quizay riki arí chaynaqa amañayá nispapas nillanman nispa riki ruegakullasqa kay Lula da Silva presidente brasileño. Pero imanintaq kay Donald Trump chay ruegakuptin porque Lulaqa nirqa riki ama mana llullachu sino Lula da Silva chaymi Lulaqa nichkani. Lulaqa riki wawqillaykuna pallaykuna nirqa amaya kay América Latinapiqa guerraqa kachunchu nispa riki huk lawkunapi chik bastanña guerra amaya kaypiqa. Imanintaq kay Donald Trump? Ama rabiachiwaychu runa nin. Ñuqapaqa armay kakun tanto tanto, soldadoykuna kakun tanto tanto, buquiykunapas kakun achkallay achka, bombaykunapas kakunmi manaña yupay ati. Ñuqaqa munasqayta rurayman ima llaqtatapas atacaspaqa atacayman, bombardeayta munaspaqa bombardeaykuyman, manam ñuqapa nisqaymanqa pipas mitikunmanchu nispas contestakun kay Donald Trump wawqillaykuna pallaykuna. Mister Imaypi riki niswan, yo tengo armas, yo tengo barcos, yo tengo bombas y bombas, yo tengo cantidad de soldados, yo puedo atacar a quien sea, a cualquier país, nadie me puede detener, nispa nin. Chay qhari kayninman wawqillaykuna pallaykuna hapipakun hinaspa pay piensan de que como paypa arman kakun, buquinkuna kakun, imankunapas kakun, hinaspa chaywan atiysapa kaspa pay patrón riki rikurikurun wawqillaykuna panichallaykuna. Chay rimariy kasqa chayllaraq kay guerra qallariyta munaptin riki wawqillaykuna, porque chay guerras qallaykun desde 1 de diciembre. Aunque chay bloqueoqa riki agosto chay chaymantarachusmi hamuchkan riki aw, pero kay ñas riki nishutaña insultanakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna entre Venezuela y Estados Unidos. Chaqa a través de guerra electrónica antes chiki chay defendichakuchkan riki mana soldadokuna Venezuelaman yaykurunanpaq. Achkatañas intentan soldadokuna Venezuelaman yaykuyta, pero manas atichkankuraqchu wawqillaykuna pallaykuna. Porque allin su kachkan riki chay defensa, defensa electrónica, defensa misilística ninku chaykuna riki kachkan. Entonces chaywan ñataq qipaman kutirun, ñataq qipaman kutirun wawqillaykuna pallaykuna atakayta munachkaspapas. Porque Donald Trump suyachkarqataq riki chay premium chaskiykuyta, pero chay premiota paqwaytaña kitarunku, ñamiki mama Corinaman quykunkuña. Chaymantapas rimarina kachkanqa riki aw. Entonces chay 1 de diciembremanta riki ña qallaykunña chay punchaw se ordenaykusqa riki aw, porque nirqanchik riki aw, ya manañam lamar quchallapiñachu ataqueq kanqa, allpapipas ataque kanqañam nispam Donald Trump rimarirqa. Entonces ima ninantaq chay allpapiñam kanqa ataque ninanqa? O sea, Venezuelatam ña atakasunña ninanmiki, may allpapitaq ataqueq karunqa si único allpaqa kay uraylawmanqa Venezuelapataq, Colombiapataq, chay Guyanakuna utaq kay Brasil nisqallanpataq wawqillaykuna panchallaykuna. Mas rimari riki chayñataq kay Donald Trumpmanta y Nicolás Maduromanta rimarispa wawqillaykuna pallaykuna. Kay Donald Trump niykurun kay tayta Maduroqa organización terrorista extranjeram niykurun. Organización terrorista extranjera kananpaqqa kanmi wawqillaykuna pallaykuna requisitonkuna. Ima yanqapas yanqa llaqtakunata soldadonkunawan utaq ariki hina kikin llaqtamanta dronwan kaspa, misilwan kaspa, avión de guerrawan kaspa atakay. Aw utaq riki chay runankuna rispan chaypi wakpi wañuchinmanku rikaw. Chaymi chay organización terrorista, porque terror chay rimaymantam rikurimun kay terrorismo. Terror, terror ima ninantaq manchakuy, chaqway, wañuchiy, chaymi chay terror. Chay chaymantam chay terrorismo hamun. Tenqa Venezuelaqa ima llaqtatamá manchachichkanqa. Venezuelaqa ima llaqtawanmá tupanakuykuspan pitapas waqachichkanqa. Manami wawqillaykuna, más bienqa kay organización terrorista extranjeraqa kikin Estados Unidos riki wawqillaykuna pallaykuna. Paykunam ichaqa rikunan kaqaya rikaw Venezuelata atakayta munachkan. Venezuelakunapa contranpi rimakuchkan riki maqtachata, principalmente kay Dona este kay Maduropa contranpi. Maduro kayna wakna es organización terrorista, chaymiki chay terror rurayqa wawqillaykuna pallaykuna. Kikinkumiki chay organización terroristaqa. Chaqay hapipakun ñuqapaq kakunmi armay, ñuqapaq kakunmi balay, bombaykuna, avionniypas, soldadoykunapas kakun maqtacham. Ñuqa pitapas kutiriykusayan nispa rikaw. Chaqa chaynita nispa qhari tukuykun wawqillaykuna pallaykuna. Kay hayninpa martista riki chaynanpata nin Donald Trump ya organización terrorista extranjeram kay Nicolás Maduro. Imamantaq tupachin chay ninanpaq yachasqanchik hina riki venezolanokuna justamente kay Estados Unidospa chay mana allin rurayninpi venezolanokuna riki ripukamun llaqtanmanta. Aw achka ripukamurqa kay Perupi kachkan más de 1 millón, 2 millones venezolanos, napi kachkanku rikaw Ecuadorpi, Colombiapi, ya casi lliw llaqtaman ripukunku rik venezolanokuna allin vidata maskaspa rikaw. Porque llaqtanpi mana riki aw chay wakchayayta munankuchu, hinaspa ripukamunku rikaw qullqi maskaypi, vida maskaypi. Pero chay ripukamuqkunawan kuska ripuramuntaqmiki chay mana allin runakunapas rikaw. Chaymi kay Perupi parikaw venezolano wañurachin, venezolano asaltaron, venezolano chayna rimakuy riki wawqillaykuna pallaykuna venezolanokunamanta. Chaytas tupachin. Nicolás Madurom chay llapa runanta mandaramun lliw enteron mundoman y chaymi chay enteron mundopi chay venezolanokuna chay Nicolás Maduropa mandasqan asaltachkanku, wañuchichkanku, tukuy chay terrorismo nisqanta rurachkanku. Kay Nicolás Madurom patronnin nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chaypis kay organización terrorista extranjera nispaqa niykaramun. Pero chay runakunaqa en realidadqa manamiki ya Nicolás Maduropa mandasqanchu, ayqikamuqkunami chay runakunaqa. Pero chay ayqikamuqkunataqa imaynamá kay tayta Donald Trumpqa niykurunqaqa, chayqa runankunam, soldadonkunam kay sasachakuyta ruwachkanchik, terrorismo nisqanta ruwachkanku. Porque Donald Trump nichkanik chaynata rikaw kay Nicolás Maduropa mandasqanmi chayta ruwachkanku nispa. Aw? Pero en realidad wawqillaykuna pallaykuna chiqap qhawarisqaqa manami chaynachu. Sinoqa chay runakunaqa hampukunku o ripukamunku o ayqikamunku justamente kay Nicolás Maduromantamiki. Paymantami ayqikamunku. Chay suwakunapas, chay delincuentekunapas ayqikamun kay Nicolás Maduromantami wawqillaykuna pallaykuna, porque wak llaqtanpiqa presucharunankumanta wakpiqa más control mana munasqankutaqa wakpiqa ruwakunkuchu. Venezuelamantaqa manam rimaswanchu, kachkanmi asalto, kachkanmi kayna wañuchinakuy, kachkanmi suwanakuy, manam ancha chay rimay rikurimunchu. Solamente wakchayaymanta chay mana imapas kanchu rantinakunapaq, chayllamanta más rimaykuna. Chay yarqaymi kachkan, manaña mikunankupaqpas kanchu, chaykunam kachkan riki, manamiki sichum chiqapta kanman kay Perupina, kay Limapina sapa punchaw wañuchinakunatinqa chaqaya Venezuelapi delincuencia tanto tanto nispa chiki chayta publicamuchkanmanku. Aw, pero mana kanchu chay Venezuelapiqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay Perupi huk lawkunapi, aw. Entonces chaynam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, a ver kaynaya runakuna kanku rikaw. A propósito riki ruranku hinaspa tumpayku igual que el fujimorismo, casi la misma maña wawqillaykuna pallaykuna. Chay fujimorismo rikaw, tayta Castillota rikaw, qhariyarunku hinaspañataq manam chay Castillo mana allin runaqa nispañataq qiwiykunku, ves? Mana chayllachu riki wawqillaykuna pallaykuna kay kay guerra sichum sichum masta avanzanqa, porque ña si bien esto qallaykunña, pero qallaykun riki chay defensa nisqanta churanakuruspallarqa, o sea, Venezuela riki ña chay defensanta ña riki churaparunña, chay escudos electrónicos nisqankunata. Ten mana Estados Unidos atichkanchu yaykuyta rikaw, porque ñas achkataña intentan yaykuyta riki wawqillaykuna pallaykuna, pero mana atinchu, porque chay escudonkuna kakuchkan rikaw. Pero sichum nisunchik ya yaykurunqa hinaptinqa wañuy kanqa. Runakuna ayqikamunqaku hinaptin kanqa más crisis de migrantes wawqillaykuna pallaykuna. Wakin nichkanku nueva ola de migrantes venezolanosmi kakunqa nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata nichkan especialistas. Astawanmi kanqa chay migrantes, porque guerramantami wakinqa manami wañuyta munanqakuchu, sino ayqikamunqaku. Kaypiqa wañuy ima rusunchik chay bombapi, balapi, mejor ayqichakusun, ripuchakusun nispa chay chay ripukuqkunapa sutin riki migrantes wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kakunqa más chay punta chay ripukuqkunamantapas masmi kanqa. Atinqa chaytaqa pitaq pitaq chay pasakunanpaq huchayuq Estados Unidos. Pero Estados Unidos imaninqataq? Madurom huchayuqqa ninqayá. Manay arí ñuqanchikpa atacasqanchikpimiki este iskapayta munaspamiki ayqichakullanku pobrekunalla ninqachuma. Kay Estados Unidos huk llaqtata chaqwan chaqwaruspañataq tumpan gobiernonman. Mana atinchu chaqwayta hinaspañataq llaqtata waqachin wañuchin gobiernonman tumpananpaq. Ya ves, Venezuela, ya ves, Venezuela, huk law llaqtakunatapas no queremos ser Venezuela, kay Perupi kay gobiernonchikkuna hina rikaw, kay congresistanchikkuna hina. Ah, con Castillo íbamos a ser comunistas como Venezuela, pero estamos peor que Venezuela, wawqillaykuna, pallaykuna. Ah, estamos peor que Venezuela. Paykunamataq democracia pero manam democraciapichu yachanchik wawqillaykuna, panichallaykuna. Ajaya kaypi nichkan riki wawqillaykuna, pallaykuna. Ah, manam, o sea, kay kay Estados Unidospim kachkantaq riki rakinakuy, hina llaqta masinkunam wakiqa casi mayoría, huk iskayqa hina gobierno masinkunaqa nichkantaq chay empresariokunaqa allinmi, allinmi atacay nispa rikaw, pero mayorías mana munankuchu kay Donald Trump Venezuela atacarunanta. Llapa chay congresistankuna, congresistas de Estados Unidos ninriki, mana autorización niywanqa manam atacawaqchikchu nispa. Ya. Ah, kay congreso autorizanan guerrataqa, mana así nomasllaqa nin. Anchaytam riki kay Donald Trump nichkan, manam ñuqaqa necesitanichu autorizaciontaqa congresomantaqa. Chaqaya Lulatapas niykurun, yo tengo armas, yo tengo todo para atacar. Imataq mana ñuqaqa manchakurusaqqa nispa riki wawqillaykuna, pallaykuna. Ah, mana chayllachu imaynanpitaq riki ña chiqap enfrentamientomanñas kay kay punchaw yaykuchiyta munachkan kay tayta Donald Trump. Aw, imapaq? Porque paytapas llaqtanpi investigachkankutaqmiki caso Epstein, manachu chay warmachakuna sipaschakunata riki aw, chay qullqisapa apukuna riki aw kitanakuyllapaqña riki chaypi munasqankuta ruwakusqaku. Y chaymanta apakusqanmi kunan chay warmichanpas chay Melania nichkankumiki. Chaypis chay sipaschata riqsirusqa riki aw, hinaspan riki pusakusqa warmin kananpaq. Entonces es como nisunchik ya un chay mana allin, en realidad mana mana allin niswanchu, sino simplemente chay warmikunapa chay negocion chay. Chaymi chay caso Epstein wawqillaykuna pallaykuna. Chaytas riki publicayta munachkanku. Hinaptin kay Donald Trumpñataq riki kay guerrata ruwachiyta munachkan, o sea, de frentetaña atacayta munachkan. Imapaq? Sichum guerra qallaykun hinaptinqa kan riki huk huk protocolo y chay riki nin, ah, kunanqa todo se suspende porque guerramanmi yaykurunchik, suspendikunmi llapa ima. Guerrapiñam kachkanchik nispa suspendichinanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Chay riki kay de frente atacay tumpachataraq demoraykuchkan. Ah, porque nichkantaq riki aw manas chay publicasqa kananta munanchu porque chaypis involucrasqa kachkan políticos, congresistas, kikin kay Donald Trump chaqay nichkanchik hasta chay warmichanpas chay ukupis riki llamkapakusqa chaymanta riki pusakusqa wawqillaykuna pallaykuna. Cantidad empresarios, multimillonarios, políticos, militares involucrasqa kachkan. Paykunam chay guerra kananta munan. Imapaq ama chay hucha rurasqanku publicasqa kananpaq. Chaywansi tapayta munachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaywan paykuna harkachiyta munachkanku wawqillaykuna. Kaykamalla riki mas rimariyninchik wawqillaykuna pallaykuna porque achkaraq kachkan kayman paqarin tukupachkasunchik porque ña riki 9:15 de la noche kachkanraq mas rimarinapaq paqarin riki kaymanta ampliachkasunchik mastaraq wawqillaykuna panchallaykuna. Porque kay asunto ancha amplio wawqillaykuna pallaykuna temas internacionales o geopolítica nisqan riki. Chaynaqa ripukullani pasakullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.